Second Samuel bung 11 chang 1. David le Bathsheba thusim. Chavang laiya lengho galkon phat laiyin David jong chu Joab le sepaite toh Israel te abonchauvin galkon din asol tai. Amaho hi acheuvin Ammon mite kichepnan anei uvin Rabbah kho aga um tauve. David vang chu Jerusalem khopia um den jing nai nikhat hi nilhah lama ni kihei don hin David jong alupna jalkhun a konin athoudoh in, leng inpia in chunga chun avahlen ahile in chunga kon chun numei khat akisil pet tah amun. Numeinu chu amel ahoi lheh jingin ahi. Chujeh chun David in mi asolin numeinu chu koi ham tin agadohsah le tai. Hichea mi hin mi khat chu hichenu hi Eliam chanu Uriah kiti Hit mipa jinu Bathsheba kitinu chu hilou ham mo tin aseiye. Hichun David in jong mi asolin asot tole ho asolin amanu chu agapuisah le Bathsheba jong David henga ahung lut in chuin David chun amanu chu aluppi tan ahi. Hiche pet hin Bathsheba chun athi nei jou, akisuhtheng jou cha bou hijeh ahi. Akichai in amanu jong a in lama ache tai. Bathsheba nao avop phat in mi asolin David jah a, keiman nao kavop tai, agatisah e. David chun mi asolin Joab henga thu agathot in, Uriah kitipa Hit mipa hi kahenga hin sol temin agatisah e. Hijeh chun Joab jong chun Uriah chu David henga asolpeh tai. Uriah chun ahenga ahung lhun phat in David in jong Joab umchan pou adongin mipi itobang bang um uvam, chule gal itobang gal asat chah nauvam, tin adongin ahi. Chujouvin David in Uriah jah a chun aseiyin, na in lama chesuh inlang nakengphang teni kisop thengin ati. Hijeh chun Uriah in jong achesuh in lengpa in a kona apotdoh ahile anunga chun alengpa insung konin athilpeh ding khat ahin choipeh paipai uvin ahi. Ahivangin Uriah chun lengpa kotpi phung bula chun apupa sepaite chutoh alum den in a in lama achesuh tapoi. Hichun mihon jong David jah a Uriah chu a in lama che tapoi ti aseipeh phat uvin David jong chun adongin Uriah jah a, kholgam a kona hung tung nahi nailou ham, ibola na in lama chelou a na um ham tin aseipeh in le aseipeh tai. Hichun Uriah chun David jah a, Pathen thingkhong le Israel te chu Judah le lhambuh lang cheng ahiuvin kapu sepaite, kapupa Joab le asepaite jong tolhang lah a ngahmun maimai a cheng ahiuve. Ipi dinga keiman in a kachea kadudu kaneh a tuitui kadon a kajinu angsunga nungtah a kalup ding ham? Nangma dam lai sungsin nahin khat lai sungsin keiman hitobang kinopsahna thil bol ponge, tin aseiye. Chuphat in David chun Uriah jah a aseiyin, tunin jong hikoma um tan, jingteng le nakikondohsah nange, ati tai. Hijeh chun Uriah chun hiche nikho le ajing nikho hin Jerusalem a ana chong tai. David in Uriah chu akouvin ama koma an ne din lengpi tui adon ding le, chuin ama le lengpi tui adonsah khamsah tai. Nilhah lamin Uriah chu apupa sepaite khut toh lumkhom din ajalkhun a akijot kit in, a in lama chesuh louvin aum kit tan ahi. Ajing jingkah chun David in lekha khat asunin Uriah khut a agathot e. Lekha sunga hin David chun hitin akisun e, Uriah hi gal kisatna ahah lailai a masan pansah uvin lang, chuteng le min atha thei theina din ama changseh in dalhauvin tin asun e. Hijeh chun Joab chun khopi khat aum phat in mi hattah hattah panmun ahi, mi hattah hattah panmun ahi, ti ahetsa laitah don a chun Uriah hi apansah tai. Chuin khopi sunga sepaite ahung kondoh uvin Joab chutoh akisat tauve. Mipi lah a David sepaite phabep jong hi min asat lhu tauvin, Hit mi Uriah jong chu athat tauve. Hichun Joab in jong mi asolin gal kisat umchan jouse chu David jah a agasei tai. Joab chun asot to le mipa chu Pathen phaten ahil chin masan lengpa jah a chun gal kisat thusim abonchan aseisuh teng le, ijemtia lengpa alunghang jing tah a nang jah a ibola chutobanga chu khopi nanailut jing uva kisatpi dinga nache uva ham? Kulpi bang dunga kona nahin kap jing diu nahet lou ham? Jerubbesheth chapa Abimelech chu koi tha ham? Bang vuma kona numei khat in sumhei sung alu lama ahin lhahsah le alhah kha a, hijeh a chu Thebez kiti laiya chu thi den hilou ham? Ibola hitobanga chu bang Bang na nailut jing u ham, tia ahin sei le, nangma nasuhpa Hit mi Uriah jong athi tai, tia naseipeh ding ahi, atin ahile. Sottolepa chu ahungin David henga Joab in asol lona jouse abonchan ahilsuh keiyin aseipeh tai. Sottolepa chu David jah a aseitan, galmiten keiho eihin jou jo tauvin, keiho dounan tollhanga ahung kitoldoh jing uve. Ahivangin keihon jong kelkot phung geiyin kadellut kit uvin ahi. Chuin galmi thalpi kap them hon banga konin nasuhte hi eihin kap tauve, hijeh chun nasuhte lengpa sepai phabep jong athin, nasuhpa Uriah jeng jong athi tai, ati ahi. Chun David in jong nasottolepa henga aseiyin, nangman Joab henga hitia nasei ding ahi. Hiche thilsoh hi nangma lunggim chom deh hih in, ajeh chu chemjamin khat a khat aban tantan ahitai. Natha hatsah jon lang khopi chu delkhumin, akhopi chu sugam jingin, tin aseipeh in, hitichun Joab chun atilkhou tan ahi. Uriah jinu ajipa Uriah chu athi tai tia ajahdoh phat in ajipa dingin akap in pul adou tai. Amanun pul adouna akichai phat in David in mi asolin amanu chu a-in a agapuilut sah tai. Chuin Bathsheba jong chu David jinu ahitai. Bathsheba hin David chu chapa khat ahinpeh in, ahinla David thilbol achonna chungchang hin Pathen alunglhai tapoi. Nathan in David phosal. 2 Samuel bung 12 chang 1. Pakai in Nathan chu David henga asol le, Nathan jong David henga ahung tai. Nathan in ajah a aseiyin, khopi sung khat a hin mi pasal ni achengin lhonin, khatpa chu mihao ahin, khatpa vang chu mivaicha ahi. Mihaopa hin kelngoi tamtah le bonghon tampi avulin, mivaichapa vang chu imacha aneipoi. Aman alel lel a akichoh kelngoi neocha khat bou anei e, hijongle aman kelngoipi chu akivah vah in achate toh akivah tha thai. Kelngoipi hin ama changlhah aneh ding aneh jong ane jin, adon ding jong adon, akhon sunga konin adon ji, chuteng le a-ang sunga alum jin, achanu tobang bangin alum tan ahi, ati ahi. Hiche lai hin kholjin a mi khat mihaopa henga chun ahung lhun in ahile, hiche kholjinpa thapeh dingin mihao penpa jong akelngoi hon lah a tou thapeh ding jong a-it tan, abonghon lah a kona khat tou thapeh ding jong a-it tan. Ahivangin mivaichapa kelngoipi chu amanin ahenga hung jin lhungpa ding chun athapeh tan ahi, ati. Chuin David in jong alunghang jah jingin mihaopa douna chu Nathan jah a aseiyin, Pakai hingjing mina kasei, hitobang kisa chonvalpa chu thi ding kilom mongmong ahibouve, chujongle ama voujang natna bei hilai tobang thilpi hi abol jeh hin ama kelngoipi chu ajat lia asah kit ding ahi, atin ahi. Nathan in David jah a aseipai jingin, hiche kisei mipa hi nangma nahi. Pakai in Israel Pathen hitin aseiye, nang hi keima Israel chunga lengchang dinga thao kinusa nahin, Saul in nathana dinga jousea jong kahuhdoh jing nahiye. Chujongle napupa Saul in jong napehdoh nahi, napupa jite jouse jong nangman anga kalupsah a, Israel insung pumpi le Judah insung jong kapeh nahi. Hicheng jong hi alhom behseh nalai ahile tampi kapeh be ding nalai, tampi kapeh be ding nahi nalai. Chuti ahile thilse naboldohna dinga nangman ipi dinga Pakai thusei nanop thap hitam? Nangman Hit mi Uriah chu nadengin chemjam in nathat tai. Chule ajinu chu naji din nakipui jing thei e. Amanu chu Ammon mite chemjam a natha ahitai. Hijeh a chu tua hi nangma insunga kona jong chemjam lang jing ding ahi, ajeh chu nangin keiman nahsanmo neibolin Hit mi Uriah jinu chu naji din nakipui tai, tin aseiye. Pakai chun hitin jong aseiye, Vetan, keiman nangma insunga kona nadou ding thilse kahin sodohsah ding. Namitmu changtah a najite kona kalahpeh a, nahenga kom mipite kapeh ding ahin. Min sun chang laiya najite aluppi ding ahi. Ijeh inem itile nangman nathilbol chu guhthima nabol ahin, keiman vang Israel pumpi mitmu dinga sun lai khovah laitah a kabol ding ahi, tin aseiye. tia ati. Chutah chun David in Nathan jah a aseiyin, Keima Pakai dounan kachonse tai, atin ahile, Nathan jong chun David jah a aseipai jingin, Pakai in jong nachonset angaidam tai. Hijeh chun nang jong thi tapon nate. Hijongle nangin hiche thil nabol a Pakai chu nasatah, mo tah a nabol a nataitom ahitan, hijeh chun ahung peng ding nacha chu thi teitei ding ahi, tin aseitai. Hichun Nathan in a in lama achetan ahi. Pakai in Uriah jinu hi David chapa chu adingin ahile, naocha chu ana paitan ahi. Hijeh chun David in jong naosen dan a din Pakai henga ataove. Pakai David chu angolin apotdoh in jan khovah ahil chun tolhanga alumin ahi. Chuphat in a insunga mi upa chengsen adinpiuvin, ajol jing uvin tolhanga lupna konin thoudoh teitei din agong uve. Ahinla David chu akithoudoh dih pon. An jong aneh dih gupoi. Ahivangin ni sagi alhin nin naosen chu athi tahbeh tai. Hichun naosen athi tai ti David in ajahdoh a aseidoh peh ding asuhte akichai tauve. Hijeh chun amaho geldoh a vetan, naosen ahin laiya bon eiho thusei angailouva ahile, tua naosen athi ta ahile, iseidoh ngam diu ham, ama le ama kitha lo mai ding ahi tia angaito uva ahi. Ahinla David chun asuhte chu akhoisah cheh tauve. Akhoisah cheh tauve ti amudoh phat uvin, naosen chu athi ahitai ti David in ahetdoh paipai tan. Hijeh chun David chun asuhte adongin, naosen chu athi ahitam, ati ahile amahon athi tai atiuve. Chuphat in David in jong alupna konin ahung thouvin akisil ngim paipai in thao akinun, aponsil akhelin Pakai houin sunga avahlut in chibai agabuk e. Chujouvin David chun ama a in lama ahungin, an athum phat in amahon jong an kong aluipeh uva ahile an anetan ahi. Hichun asuhten ajah uva aseiyuvin, ipi bola hitia hi nachon ham, naosen ahai pet in an nangolin nakap jingin naosen athi tahbeh phat in nathouvin an nane jing thei e, atiuleh David in jong asei, naosen ahin pet a chu kangol a kakah kah ahin, an kangol a kakah kah ahin kon ija het thei ham, ajole Pakai in eilungset a naosen hi eihinsah thei ahin, tia keiman kagel jeh ahi, tun vang ama athitan ahitan, ibola bah an kangol ding ham, ken ama chu kahinsah thei a nabol uva ham, kei bou ama henga kache ding ahin, ama chu kaheng hung kile kit lou beh hel ding ahitai, ati. David in ajinu Bathsheba chu alhem lungmongin ahenga agalut kit in aluppi ahile chapa khat ahing kit in David in amin Solomon asah in ahi. Pakai in ama hi angailut hijeh chun Nathan themgaopa henga ahin hetsah in ahile Nathan in Pakai thusei dungjuiyin ama chu amin Jedidiah tin jong asah kit e.